Kuya, 3 points para ka ngayon. Disco na din. Napagkog. Klaro, dungo kitang lago po ba? Yawa. Sa Chanchet ha, chanchet ha. Chanchet! Fuck you! Hello! So, ready na dahil na for tomorrow. Saan ko lang naman yun? Gana. So, ready na mi para kay Friday karon. So, ang plano balik po kay Sunday sa Monday man morning na hapon. Basta turn na mo dire sa Butuan mga Sunday. Atong import na atong rider ngayon pag San Franz. Kime. Nasa CR. Kime. Wala. Ito lagi sinamok. Tulog na si nanay. Ano naman, mag-shoulder ka? Pwede na ka mabagpak? Magpak sa kabanan ba? Okay. So, kada sa napkin. Kuhating napkin. Ganun mo yun na pag kita mga lagi pag sugon tag napkin kasi sa una pa nga sugon sa itong mga ate o mga mama no maraming sa mga nakarelate niya mamat nga nung lain Mapag-apa ba na ganyan? Para mahalin man ang takuan. Friend na rin mo. Mali na magkuhan si Francis Kim na ito. Atong import tayo kay San Franz pa na. By mood kita ng sugat na rin. Yeah. Di, nga naman Pag masama si Bridget, kaya naman ito red room. Tapos ka nang medyo gisapot blue room. Oh, Karon kay chill man, okay man na. Yellow. neutral. Neutral ka na. Only on neutral. Sana all vlogger. Ha? Yung hiwag natin pa na. Pero cutting lang. Kapit lang. Ano gani? So, see you tomorrow para alas 5 among kuhan, jump off dire. So, bye! Uy, The next morning. Video mo good ni? Da kap shield dia Captain America oh, lagid ka wag ka na nangid ah. Sa shield ni Captain America. Okay? Oh. Picture ko. Hey, ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou. Kunnen hangen all night, ja. Hey, ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou, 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 jou. Hey,
Rapie naar beneden, rij richting de zee. De zon die schijnt hoe de oh hey. Brilletje Natap. 34-35, want to, oy? Huh? 34-35. From the top. Huh? It really hurts. Drone na niya nga ako ando. Malayo ka na, malayo kayo ako. Wala, di. Bok, bok. Gaya mong naong dami, ano ko na. Grabe ka dul. Papa, sorry vandaag voor elke keer als ik me misdraag. Ze vraagt of ik lekker ga, dus ik. Ito, dapat layo. Deliver pa. Sniper love sniper. Ik ben op die beach vibe. Hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou. Willen hangen all night, ja. Hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou, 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 jou. Hey. So, malit sa miglamas guys. Para di nga entonces dito. Hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou. Willen hangen all night, ja. Hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou, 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 jou. Hey. Rapie naar beneden, rij richting de zee. De zon die schijnt hoe de oh hey. Brilletje op mijn face, grap ik ben op breed. Meisjes om me heen, oh. De zon die gaat onder, en ik word hier heel veel gedronken. Schat, er wordt hier heel veel geschonken, ja, er wordt hier heel veel geschonken. Ik zeg alvast sorry vandaag voor elke keer als ik me misdraag. Ze vraagt of ik lekker ga, dus ik zeg haar hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou. Willen hangen all night, ja. Hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou, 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 jou. Hey. Laat me niet alleen. Ik zit in een space. Het lijkt wel of ik zweef. Oh, hey. Ik heb een goed idee. Voordat ik het vergeet. Ga jij straks met me mee? Oh, de zon die gaat onder. En ik word hier heel veel gedronken. Schat, er wordt hier heel veel geschonken. Ja, er wordt hier heel veel geschonken. Ik zeg alvast sorry vandaag voor elke keer als ik me misdraag. Ze vraagt of ik lekker ga, dus ik zeg haar hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou. Willen hangen all night, ja, hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou, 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 jou. Hey. Ik ben op die beach vibe. All night, ja, hey. Ik ben op die beach vibe. Hey. Ik ben op die beach vibe. Hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou. Willen hangen all night, ja. Hey. Ik ben op die beach vibe. Ik wil dansen met jou.
11 minutes later. May. Da, pwede na ta, di na mo saka dito na, kaya na may view, diha, balag diri ako magpusing-pusing. Da, oh my God! Huwag ka na bidyuhan, be. Atong bidyuhan, be. Da, diha ako da, oh. What? Ito sa kasadagat, be. Ayaw ka po, lang yun, mulaom lang, eh. Oo. Magdala tag bato para sa kuan. Wow, grabe ka tinaw, uy. Two hours later. Charot. Yan na rin, kamot na rin mga. Yan eh. Grabe nagkuan pa daw, tama na lagi pa daw. Uy, pag ano. Ay, sunod-sunod naman ang baon ng ulo. Wow, bukas birthday ni Bridget pa. No. Di ba na madaot eh? Kaya mo na imot. Hindi naman ang sa ilaw mo. Ayos. Lugay lang ginamahorot daw. Ikaw, magmahal. Na makaabot ahan silang kulanggos ka no? Happy birthday to you! Ininit na naman kulang anak kape naman na pares naman na. So, mayong hapon sa iyo mga dot no. Karon yan namin sa Bulubulo. Si check kayo dire. Sa amin napilit ngayon ng locos. Ay, ang ba't ng locos ba to? Dari kayo, amigo na. Sa kita po dito bangga. Check kayo dire. Tapos mga ito mo campsite. Tulo. Bali tulo na siya ka-10. Hindi naman tayo gay. Naman yan. Among storage para kananan or shatan. So, dito may dami anak na bukid, dami gikan. Among kauban na dito, layo kayo. Kana. Wala sila. Ulan na yun, ulan. Diyan, pasok na to? Okay, tayo puli. Kami puli dito. Okay, dala na yung cellphone. Kuha na, kanang waterproof. Oh, pero hala ko, papagabay ka boy. Sakay mo natin, puli mo natin, sakay. Na, pabalik na sila. Ako lang, up. Medyo layo pa gamay. Dito. May na lang mas isa ka tuig, makatila po doon yung ano nga. Relax po, no? Lipir nito nga sila na focus sa trabaho. Tapos ka na siya nga bukid, ang likod na ilapos na siya, buhatan na siyang dalan. Wala pa na siya nahuman, mga dirt. Buhatan na siyang... Wala dito, check dito. Diri gaulan, pero ang among atbang ba may sunset na. Saya mga bata da. Mga pag-umanggon sa mga Yawa na! Para kita! Kita tulog, guys. Balik-balik na. Kita tulog. Ano yung gaji de? Pwede mo na ako. Hindi ba na pwede ako i-glass? Gaga. Dolan sila kami pala na.
na kita ron. Si Moy day wala hubog ni si Moy. Na dito sa camp. Kana siya nga kanang kapam kana. Na si Moy day. Pre, kami na po, pre! Sige, dire. Dili siya wild sand actually, bato yun siya. Wala siya yun sa Tables Beach. Pinaka-importante may sa tanan niya, hindi yun ang dagat. Marayot. Bantay man na nahap siya, dire ulan, dito wala. So, kami na pulpuli dito. Matagal lang din Japan, anong kulang ang rider na Reo. Palijote! Let's go! Bugses ako mga friend. Napagkog. Klaro, dugo kitang lago po ba? Yawa. Klaro kayo sa'yo nung sumato naglalong ba? Lalo. Pura dolphin na sila lumba. Puti kayo. Sige kayo. Malabot! Uy, nakulat! Puti! Waterproof! All my friends are wasted! 20 minutes later. Kuya, Tsura na, no? 2 points po para kang Ayan, kuya, kasi nag-uban-uban kasi siya, kuya, sa amin, kuya. Tapos hindi siya nananghid sa kang Adel, kuya. Tapos 1 point ka Bridget, kuya, kasi mabait naman siya, kuya, pero may pagkamuraot nga lang, kuya. Okay, kuya. Kuya, 3 points para kang Ayan. Miss ko na Adel. 8 hours later. Mulos, gito na. Ah, may anak ni mo. Ano eh? Magsudong ba? Magsudong. Meanwhile. Kanang wala ulo. Few moments later. Sa Chanchet ha. Janjen! Fuck you! Hello!